Allez, c'est parti pour cet essai. Au volant de la Jaguar Elite Design 1 Roadster, ici avec le toit, on est en automne, donc le toit est bien appréciable. Cette voiture est relativement attendue parce que c'est une voiture française. Et si aujourd'hui on vous dit voiture légère française, vous pensez à quoi? Vous pensez à l'Alpine A110. Mais une Alpine A110, c'est 1100 kg. Ici, sur cette Jaguar Elite Design 1, c'est la règle du 300 kg de moins et 300 chevaux, 325 exactement. Autant dire que l'Alpine avec 250 et 1 tonne 100 est bien moins sportive, ou disons bien moins légère, ayant un rapport poids-puissance bien plus élevé. Autant dire que là, ici, on est sur un standard sans assistance, pas d'ABS, pas de direction assistée, pas de traction control, peut-être en option. Autant dire que la voiture, elle donne des sensations pures. Si on s'occupe du volant, on n'a pas d'électronique, on n'a pas d'infotainment avec des tableaux digitaux partout, où on s'amuse à choisir sa climatisation, sa musique, etc. Ici, c'est comme dans une ancienne, mais avec un châssis tubulaire et une carrosserie composite et carbone, et un moteur moderne, une boîte moderne, 6 vitesses, avec des triangles superposés, double triangle superposé à l'avant et à l'arrière. On est en pure propulsion. Autant dire que tous les conducteurs qui pensent piloter une voiture totalement assistée par l'électronique, comme sont les voitures modernes et récentes, vous pouvez revenir aux fondamentaux. Qu'est-ce que c'est qu'un transfert de masse? Qu'est-ce que c'est que être un appui? Qu'est-ce que c'est que contrebraquer? Cette voiture n'est pas faite pour mettre entre toutes les mains. Par contre, si vous voulez prendre du plaisir et retrouver les sensations de conduite, les vraies de pilotage, cette voiture est faite pour vous. Derrière, on a un V6 Nissan qui vient de la 350Z, totalement libéré, un moteur connu et fiable. On a une architecture connue et fiable. Donc, cette voiture, c'est du plaisir en barre, et autant dire qu'elle donne le sourire. Là, je commence à la conduire, donc j'y vais mollo, et je suis dans les embouteillages à Lyon, mais autant dire que très envie de partir sur les monts du Lyonnais. Merci Anthony Gennarelli qui tient la caméra.